Hola Spider-Fans, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Bienvenidos otra vez al canal y continuamos con el torneo de DC Live Action. Ese campeonato en el que imaginamos qué pasaría si se enfrentasen personajes de DC, de películas y series de imagen real. Pues bien, en el combate de hoy se enfrentan XS, Nora Allen, esta velocista, bueno, que viene del Arrowverso, de la serie Flash, contra el Espantapájaros, este villano de Batman que vimos en la primera parte de la trilogía de Nolan. ¿Qué pasaría si se enfrentasen el uno contra el otro? Hombre, el espantapájaros, evidentemente, intentaría utilizar su gas del miedo y demás para afectar a Nora Allen, que de primeras yo creo que se tragaría, absorbería el gas y pues tendría sus miedos, sus paranoias, empezaría a afectarle y a lo mejor intentaría espantapájaros golpearla para hacerle daño, pero yo creo que ella rápidamente, al tener un metabolismo muy rápido